Kid, Hello. laro tayo ha? Okay. Sige, laro tayo. Ano laruin natin? This. Okay. Banggitin mo kung anong hayop to ha? Ha? Sige. Ano to? Cockroach. Cockroach. Very good. Ito. Tap. Very good. Ito. Di alam. Ano to? Sasabi, ma'am. Tatapya. Ha? Tatapa. Ito. Ipit. Una-una. Pante. Elephant. Ano to? Pante. Elepante. Ito, ano to? Tiger. Tiger. Very good. Ito, ano to? Duck. Duck. Very good. Tabe. Ano tabe? Sito. Ha? Sito. Sa Tagalog? Lamok. Tabe. Ano tabe ha? Okay. Ano to? Kalili kalala. Ano to? Ano to? Ano to? Kalili kalala. Ito. Ano to? Sip. Sheep. Dito sheep. Ano to? Ay. Papay. Ha? Hindi alam. Hindi alam. Ito oh, ito. Ito. Ano to? Lion. Monkey. Monkey. Ito. Rabbit. Rabbit. Ito oh. Huwag na malikot. Ay. Huwag. Hilagas. Ito. Ano to? Hindi alam. Alam mo to. Alam mo to. Ano to? Frog. Ayan. Frog. Ito. Ano to? Kanggamba. Sa English? Shadow. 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 Amo. Shadow. Ito. Ito. Ano to? Kagabaw. Ha? Kagabaw. Karabaw. Hindi naman to karabaw eh. Baka. Moo. Moo. Baka. Baka. Moo. Moo. Amo. To, ano to ha? Ano to? Lalay. Sino to? Ano to? Lalay. Lalay. Crocodile. Ano to? Lalay. Amo. Lalay. Ganda na kang iboy. Pipitahay pa sa na to, iboy. Ito. Sino to? Kalililo kalala. Ano to? Sino to? Kalililo kalala. Si Tralala to? Ha? Opo! Bibi siya. Amo ka man.